hitung ada berapa coba? Bisa. Nah, ini nih. Oh my god, banyak sekali. Sekarang kita buka dulu. Karena aku hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh my god. Ini karakter beda teman-teman. 8, 9, 10, 11. Sekarang kita akan buka. Nah, ini udah aku buka. Aja kita robek ininya. Dan ini ada gambar apa ya? Oh ya, ini gambar ini guys. Tuh, kalian lihat. Ini mouse. Ini mas gambarnya. Dan ini belakangnya. Sekarang sama teman. Ini sama ya? Itu buat Firin. Ya, ini buat dia. Sekarang kita akan unboxing yang ini lagi, yang nomor S. Ini gimana caranya? Oh, ini di sini. Ini yang berukuran S, jadi kayaknya tidak terlalu panjang. Saya di sini mereka lucu sekali. Bagus ya. Nah, sekarang kita buka yang XXL. Yang ini kayaknya EOL yang pakai bando. Ini karena ada sini. Oh my god. Ini dalamnya. Jangan sampai robek. Nah, ini yang XXL, jadi kayaknya panjang. Aku harus berdiri terus seperti ini. XXL nya. Bagus kan? Udah. Yang lain kita buka. Ini yang S. Ini karakter BT21. Buat Firin. Buat aku. Ini dari mana bukannya? Oh, ini di sini ya. Sip, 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 sip. Ini kayaknya nggak terlalu panjang. Kan ini ini guys. L tapi pakai
balik